Hallo, heute sind wir im Badecima. I dzisiaj poznamy słówka związane właśnie z łazienką w związku z naszą serią, podczas której uczymy się słówek w jak najbardziej naturalny sposób. Das ist der Spiegel. Der Spiegel bedeutet to w lustro, ale tak jak ich tak i w garderobie, taki w łazience, tłumaczę z tych słówek, myślę, że nie trzeba. Das ist der Wasserhahn. Das ist der Wasserhahn. Ich drehe den Wasserhahn zu. Das ist das Waschbecken. Und jetzt möchte ich euch verschiedene Sachen präsentieren. Das ist die Zahnpasta. Das ist. Die Zahnbürste und das ist die Zahnbürste. Aber das ist die elektrische Zahnbürste. Die elektrische Zahnbürste. Wir können die Zähne putzen, ja? Mit der Bürste, mit der Zahnbürste putzen wir unsere Zähne. Das ist die Zahnseide. Das ist die Zahnseide. Das ist die Handcreme. Die Handcreme. Das ist der Lippenstift. Wir können äh, unsere Lippen schminken. Das ist die Puderdose. Das ist die Puderdose. Das ist der Lidschatten, der Lidschatten. Das ist der Pinsel. Das ist das Parfüm. Das ist die Wimperntusche. Die Wimperntusche. Wimpern Das ist das Wattestäbchen. Wattestäbchen. Und das ist der Wattebausch. Das ist der Wattebausch. Das ist der Nagellack und das ist der Nagellackentferner. Entfernen oznacza, czasownik entfernen oznacza usuwać coś. I tu właśnie mamy Nagellackentferner, czyli taki usuwacz, zmywacz lakieru do paznokci, bo der Nagellack to lakier do paznokci. Gdy jesteśmy przy paznokciach, powiedzmy sobie od razu, jak są obcążki, to dinagel, cange. Dinagel, cange. Przejdźmy teraz do włosów. Das ist der Kamm. I od tego mamy czasownik z keimen, czyli czesać się, i keimem ist, czeszę się. Und das ist die Haarbürste, czyli szczotka do włosów. Zwróćcie uwagę na to, że to jest die Haarbürste und das ist die Zahnbürste. Czyli ten człon bürste zostaje tu i tu. Tylko tu mamy die Zahn, Zahn to ząb, a tu mamy Haar, czyli włos. Die Haarbürste und die Zahnbürste. Wenn es um die Wurzeln geht, dann kann wir zwei Ursachen Der Haartrockner und das Glätteisen. Das ist der Haargummi und das ist das Shampoo. Wir können unsere Haare waschen. Das ist der Rasierer. Jetzt Mamy właśnie czasownik zěś razieren, czyli golić się. Ich raziere myśl. Und das ist der rasierer. Das ist die Seife. Die Seife bedeutet auf Polnisch szmytło. Und das ist das Dusch żel, czyli po prostu żel pod prysznic. Bo czasownik duszy oznacza brać prysznic. A rzeczownik die Dusze oznacza. I to wszystko w naszym dzisiejszym spotkaniu w łazience mam nadzieję, że ten sposób zapamiętywania słówek jest dla Was znacznie prostszy i łatwiej właśnie te słówka wam zapamiętać. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy tak właśnie jest. Do zobaczenia w kolejnej lekcji!